Universidade privadu sira avansadu liu kompara ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, ne'ebé sei fraku iha jestaun no estrutura. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, ba jornalista sira iha Hotel Timor, segunda-feira, loron 18 fulan Novembru tinan ne'e. Governante ne'e sujere, reitór ho nia estrutura tenke hanoin ona oinsá mak bele hadi'a sistema iha ensinu UNTL ho di'ak liu, tanba UNTL hanesan universidade públiku ne'ebé kada tinan governu sempre fó apoiu. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e tenke hadi'a iha jestaun, no tenke moderniza prosesu aprendizajen, tanba sei iha buat barak mak falta hela. Tuir nia, ensinu superiór privadu sira-nia prosesu aprendizajen modernu tebes, enkuantu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e sei menus buat barak, no tenke hadi'a husi agora. Moderniza sistema ensinu iha UNTL, UNTL rasik, reitór, estrutura tomak, tenke hanoin, tenke hadi'a, tanba UNTL hanesan universidade públiku, ne'ebé governu tinan-tinan sempre fó apoiu. I ha'u dala barak hatete ba sira, tenke hadi'a jestaun, tenke moderniza prosesu aprendizajen iha UNTL, tanba UNTL mós iha buat barak falta. Ne'e ha'u husu ba sira, i atu haree ida-ne'e ho di'ak. Ha'u sempre ko'alia ho reitór, karik iha buat ruma mosu, maibé sira tempu to'o ona, sira tenke halo moderniza, se ita-boot sira haree vizita eskola privadu sira balu, ensinu superiór privadu sira balu, sira-nia prosesu aprendizajen modernu, modernu. Maibé tanba ne'e maka Prezidente da Repúblika husu ne'e loos. UNTL kaza, estrutura iha ne'ebá, iha reitór, vise-reitór, reitór, iha dekanu, iha vise-dekanu, iha diretór departamentu, vise-diretór departamentu. Moderniza ona ida-idak nia fakuldade, orsamentu ne'ebé iha, governu fó apoiu, sira bele kontinua hadi'a, i para ita bele eleva ninia kualidade iha futuru. Liga ho rekomendasaun husi Prezidente Repúblika ne'ebé husu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e atu moderniza sistema ensinu, inklui infraestrutura sira iha UNTL, Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, João Soares Martins, dehan ne'e presiza investimentu boot, no governu presiza aloka orsamentu, nune'e bele moderniza sala de aula sira no seluk tan. Rekomendasaun para atu moderniza ba infraestrutura. Ne'e presiza investimentu ida ke boot, ke governu tenke tau osan para atu bele moderniza salas de aula, salas de enkontru, ami hahú ona, iha hanesan sala fakuldade Siénsia Ezata ne'ebé maka ita moderniza. No mós agora daudaun projetu reabilitasaun, modernizasaun sala iha Fakuldade Ekonomia iha kantu Vicente, sala pós-graduasaun, sala enkontru. I tinan oin ami sei alarga tan, depende. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.